الحمد لله ما شب الهدى وهبا، وما تكلم جذع في الخشا طربا. وحينما زاح بدر لا غشاء له، تورق الصبح في كفي وانتصبا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, puji beserta syukur jari kewajiban leq tiang pelungguh sami, puji syukur nike kule jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiah, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami boleh hadir leq kelemaq niki guna kita sama-sama menghadiri taman syurganya Allah leq dunia. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami mangkin terus tercatat jari dengan saq tekun istiqomah dalam menjalankan segala perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah. Tekun istiqomah gawe kebagusan hingga pada akhir hayat kita nanti diambil kembali pulang menuju Allah, yakni mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat, adeq jari dengan eraq menjadi umat yang mendapatkan syafaat beliau dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, leq kelemaq niki tiang pelungguh sami berada dalam bulan Zulhijjah, yakni tanggal 7 bulan Zulhijjah. Insyaallah, leq jelo Selasa yang akan datang, teparan aran jelo Arafah. Hari Arafah, napi tegawe leq jelon Arafah niki? Kesunatang lamun tiang pelungguh sami ndeq gawe haji, yakni sunat tegawe puasa sunnah Arafah. Berembe kebeleq ganjaran pahala leq dengan saq gawe puasa Arafah? Sangat luar biasa ganjaran pahala saq teican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unin leq dalam sebuah hadis bahwa sai-sai gawe puasa sunnah jelon Arafah, yakni tanggal 9, ie tampun dose salaq 2 tahun, jamaah. Yakni setahun saq wah liwat, dait setahun yang akan datang. Nah, nurun kelebihan dengan gawe puasa sunnah leq jelon Arafah. Untuk nike, jamaah, mari kita coba berusaha, ndeq tejaq tao puasa Senin Kemis, ie menen-menen puasa Arafah. Adeq saq mauq pahala ganjaran tampun dose salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala 2 tahun, yakni setahun yang sudah liwat, setahun yang akan datang. Luar biasa. Te berazam, berniat, lamun te masih harepang tahun-tahun yang akan datang, biasa ndeq tini perhatian. Adeq tanggep pedit bahwa tahun seni adalah umur saq terakhir. Adeq saina ini geger girang gawe kebagusan, terutama puasa sunnah leq jelon Arafah. Mung sadai te Arafah malik. Nah, yen te beranggapan jamaah. Adeq sandeq tican jari dengan abot. Ya ampun, ingetang lemaq leq jelo Selasa, jaran puasa Arafah. Di dalam tentu puasa Arafah niki, ya, disuruh dianjurkan pada waktu asar, sida baca surat Al-Hajj. Surat Al-Hajji, yang pada leq ayat yang ke-27, lamun tiang ndeq hilap, pun tesuruh baca ayat wa azzin finnas. Nilai ayat wa azzin finnas. Ya, tesuruh sampai tutu ayat niki tesuruh tebaca pira kali umur ta. Anda berumur 50 tahun, 50 kali nda baca. Leq dalam ayat saq ke-27, lamun tiang ndeq hilap, leq surat Al-Hajj niki. Ya, tesuruh anda berumur 60 tahun, 60 tahun tesuruh baca. Kembe kelebihannya itu adeq tesaq pada nilai pahala dengan saq nyike gawe haji leq to wukuf leq padang Arafah. Dait tican tendah adeq saq ini baru terpanggil untuk melakukan ibadah haji maupun umrah. Nah, niki ruang kelebihan. Dan niki jamaah sekalian, leq waktu menjelang maghrib atau akhir asar niki, yang pun pesuruh, napi aran, untuk mengerjakan atau mengisi dengan hari-hari Arafah niki dengan banyak berzikir, banyak baca Al-Quran, terutama di dalam surat Al-Hajj. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin tengiring lanjutan kitab Khasaisul Ummati Muhammadiyah, kehususan-kehususan tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad. Wi wah tebicara kelebihan niki sampai dengan nomor 9, nomor 8, tahrimu isytighalihim yaumi idihim. Peharamang sibuk dengan urusan-urusan dunia leq jelo-jelo hari raya mereka. Terutama jelo Sabtu adalah jelo suci bagi umat dahulu, umat Bani Israel. Jadi haram begawean nia umat niki. Haram sugun jok bangket, ndeq kanggo sugun lalu bewempaq, ndeq kanggo ya sugun-sugun lalu bedagang jok peken laeq. Lamun Bani Israel saq laeq. Laguq alhamdulillah, leq umat tiang pelungguh sami, umat Nabi Muhammad, ndeq maraq nike keberat hukum. Terutama ite umat Islam, yakni jelon suci niki adalah jelo Jumat, dait pada hari-hari raya, baik hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, masih tao begawean. Ndeq telarang begawean. Jelo Jumat, ndeq telarang jok peken. Ndeq telarang ojok to bangket, lalu ngumah, lalu luwung, lalu nenggala. Nah, aku ingat, di dalam surat Al-Jum'ah niki diperintahkan oleh Allah ketika nu araq waktu, wayan waktu lepas pegawean. Laguq lamun umat lain jaq pul wah, ndeq kanggo rasa lain lamun jelo Sabtu. Laguq tiang pelungguh sami, walaupun saq jelo Jumat masih tao begawean. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kecuali memang kita diperintah oleh Allah dengan beriman apabila wah waktu wayan te sembahyang Jumat. Nah, maka bersegeralah fas'au ila dzikrillah, mengingat Allah. Wa dzarul bai', tinggalkan jual beli, napi ruang kesibukan-kesibukan. Lamun jelo Jumat, waktu wayan te lalu bejumat, lepas pegawean bangket. Adeq nike lalu jual beli, lepas jual beli. Nah. Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi. Laguq lamun wah selesai sholat Jumat, maka bertebaranlah kamu di muka bumi. Lalu pete boya rezeki malik. Lalu pete pegawean, telanjutang pegawean, saq oneq tertunda nu. Nah, wabtaghu min fadlillah. Ya, jadi tesuruh lamun selesai sholat Jumat bertebaran, ande ojok peken, ojok bangket, ojok mbe juaq, telanjutang usaha-usaha saq. Nah, niki ruang keringanan. Laguq lamun umat laeq, lamun wah kena ndaq pade sugun, karena nane jelo Sabtu, diharamkan untuk melakukan aktivitas. Nah, niki kelebihan leq tiang pelungguh sami. Terus kelebihan saq kesiwaq, at-ta'una adzabun alal umamis sabiqah. No. Lamun umat laeq tedait isiq penyakit berat, jamaah, penyakit taun yang teparan, penyakit mewabah, kolera, terus corona, napi yang daharan penyakit-penyakit taun niki. Lamun tebeng dengan laeq penyakit niki, ia jari azab. Azab. Ya, ini. Adzabun alal umamis sabiqah. Lamun tedait siq penyakit taun, penyakit menular umat laeq, ia wah jari azab. Kembe nampun jaka maraq nike, karena terkenal umat laeq, ia bengel, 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 tengal, silaq bae. Gara-gara nen sembah patung sampi, sampun piaq oleh emas. Mun sembah terus. Padahal itu dilarang menyembah selain Allah, umat laeq. Muaraq sambil nyesel, tobat, wah Musa. Engkah ke sembah yang nane tato emas ni. Nu si kebengel-bengel umat laeq, amu ya ampun. Apa bahasa Nabi Musa? Oh, lamun tetu-tetu tobat, nane buktian, mate di. Nah, lamun milih tobat dengan laeq, tetu-tetu tobat, suruq mate, mate di. Nah. Berarti lamun bani mate di, tetu noh milih tobat. Nah, iya ruan. Laguq lamun kampung sami ndeq sampai maraq nike kan, suruq banyak-banyak menyesali perbuatan. Nah, semeton juaq, at-ta'una adzabun alal umamis sabiqah. Tican penyakit yang menular, mewabah, jari azab oleh umat-umat lain. Laguq alhamdulillah, lamun tiang pelungguh sami mangkin, umat Nabi Muhammad, penyakit-penyakit taun niki, penyakit mewabah niki dijadikan rahmat. No, ya kelebihan. Mun tedait siq penyakit berat, penyakit mewabah, penyakit kolera, penyakit napi aran, penyakit corona, pokok segala macam penyakit-penyakit berat niki, ia jari rahmat Allah. Ndeq, ia jari azab Allah. Lamun laeq jari azab, mangkin tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad jari rahmat. Bahkan lamun teninggal dunia gara-gara penyakit taun, penyakit mewabah niki, itu dihukumkan mati syahid. Nun, kelebihan. Araq dengan mate nganat, mate syahid akhirat. Araq dengan mate sakit tian, mate syahid akhirat. Dan iya kelebihan. Nah, beden umat laeq kance umat tiang pelungguh sami. Terus saq kesepulun, tahrimu ba'dat thayyibati minal at'imah. Umat laeq teharamang sebagian saq bagus-bagus eleq makanan. No. Makanan. Padahal makanan niki ya solah, ya bagus. Laguq umat laeq araq makanan-makanan saq haram haken, saq haram konsumsi siq umat Bani Israel. Nde ye termasuk memakan hewan, jenis burung-burung. Niki araq endah saq teharamang. Apa endah saq teharamang? Pertama, saq teharamang yakni setiap hewan saq bedoe kungku. Bani Israel ndeq kanggo paken, napi aran, saq bedoe kungku. Haramang laeq. Mbe ye saq bedoe kungku niki contoh ibil. Tapi kenan ibil unte. Haram kaken unte dengan laeq. Apa endah ye bekungku? Sampi. Haram kaken saq bekungku-kungku laeq Bani Israel. Apa endah? Bebek, manuk, kan ye bekungku doang. Burung-burung yang lain haram. Apa endah teharamang umat laeq selain hewan-hewan yang berkuku, jamaah? Yakni lemu, lemaq. Oh, haram kaken lemu dengan laeq. Bani Israel niki teharamang lemaq. Laguq lamun tiang pelungguh sami, lemu ya saq demen lalo. Pengiran aran lemu nempel kance isin daging niki luar biasa. Laguq lamun umat laeq haram. Mangkin tiang pelungguh sami, ada hal-hal yang tertentu diharamkan. Misalnya seperti kuku, berkuku tajam, bertaring dong teharamang. Meong, macan, atau yang mangsa daging mentah haram. Memang ada dalam hadis. Laguq unte, bebek, manuk jaq halal untuk ite. Lemu halal jok ite. Nah, niki ya beda. Ternyata umat-umat laeq makanan doang mesti ente batesi. Kembe, kembali bengel. Ya girang lalo remehang dose dengan laeq. Aduh, sekali doang muni. Aduh. Ya, umat Bani Israel. Laguq cara mangkin endah ndeq umat Bani Israel doang saq girang remehang dose. Tiang pelungguh sami begirang. Aduh, ni lemaq tobat. Nah, hal-hal niki yang penyebabnya hatinya rusak, hati mati. Nauzubillah min zalik. Terus mbe ye endah kelebihan umat Nabi Muhammad dengan umat-umat saq lain, jamaah, saq kesolas, tahrimul ghanaim alaihim. Lamun dengan laeq lalo perang, muaraq harte benden musuh samun tinggalang, ndeq kanggo mauq ganimah harta rampasan. Misal perang, kance suku ni, suku ni. Terus lain, misal musuh niki mun ade harte benden, kanggon sebenar bait. Tebait, side saq menang perang. Laguq lamun kaum Bani Israel laeq, bait laguq ndeq kanggo kaken, ndeq kanggo nikmati. Berembe caren hukum laeq? Tesuruq mbe ie harte rampasan perang no dikumpulkan. Ngumpul oleq atas gunung tinggi-tinggi, ndeq kanggo nikmati isiq. Nah, mu berembe caren ketiken harta rampasan perang niki turun api samber, berarti harta rampasan perang niki diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun kanti rampasan perang niki due karaq musuh saq pelai adeqang harta benda niki mun bait isiq umat-umat laeq, ie saq ndeq kanggo ndeq teterima. Becontoh, mun laeq kan, mun lalo perang jemaah, masing-masing gubuk harus suguh lange utusan saq lalo perang. Contoh, misal gubuk Enjer sekeq suguh. Gubuk mbe taoq, Bakung sekeq, terus Puyung sekeq, nah ie bekumpul. Atau lima enam misalnya sopoq gubuk, ie lalo milu perang. Nah, wan saq menang perang, harta benda no tesuruq kumpulang siq Nabi Musa. Kumpulang. Nah, mu poloq tie. Mu pada satu waktu, ndeq naraq api dateng samber. Terus ngumumang Nabi Musa, "Badeq araq wah ngelekep salaq sopoq niun. Araq wah kelekep harta rampasan perang nyampun jangke sampe nane ndeqman teterima." Deh, coba. Ih, teperiksa. Mu tao-tao, utusan leq gubuk saq sekeq nun, dait engkelekep emas maq beleq otak sempi. Emas mu bait maq beleq otak sempi. Ah, ternyata kamu ngitung pegawean. Mule jaq awal ndeq ngaku. Ai, coba ndeq, besumpah julu. Kamu wah bait ndeq, kamu wah bait ndeq. Nane sai-sai ndeq mele ngaku, lamun kanti cekok iman jaq ie wah bait, ya. Mus cingkrang iman terus cekok. Ah, ie wah kamu bait. Eh, tao-tao tetun. Bait sopoq tato emas maraq beleq otak sempi. Ah, ie pun tecabut. Dan nurang keberat hukuman laeq. Besumpah langsung. Semarang wah bait jaq cingkrang noh iman, cingkrang iman. Andin ie jantenan deh, sai saq maling mekeruan-ruan tando. Laeq, unin dipelintir tangannya, unin leq dalam kitab niki cingkrang. Nuruan harta rampasan perang haram kaken isiq umat lain. Laguq lamun umat Nabi Muhammad, alhamdulillah. Dihalalkan harta rampasan perang untuk umat Nabi Muhammad. Laeq, leq zaman perang saq laeq, leq zaman Baginda Rasul, jari harta rampasan perang niki tebagi. Ya Rasulullah, kamu ni mauq semeni, kamu ni mauq semeni, tebagi. Manten dengan saq bagi daging korban. Laguq sesuai dengan porsinya masing-masing. Lamun sekedar jauq bendera doang misal jaq kediqan mauq. Saq jauq pedang paling julun lueqan mauq. Saq jauq panaq, ie pemanah musuh lueqan mauq. Nah, sesuai dengan pegawean masing-masing. Nah, kembe ada hikmahnya. Kembe nampun jangke kaum Bani Israel teharamang harta rampasan perang karena wah melimpah ruah nikmat Allah ndeq care syukuri. Sugih-sugih dengan laeq. Sugih, laguq ie bengel. Ya ampun, nah, lamun harta rampasan perang ndeq kanggo, karena wah entaq, anu, mencukupi doang umat laeq siq sugih-sugih. Ndeq manten umat Nabi Muhammad hanya sekedar cukup, bahkan kurang. Coba silaq. Leq zaman laeq, zaman Baginda Rasul, sahabat piraq lalo perang, araq saq dalam keadaan puasa. Kembe nampun puasa, ndeq naraq makanan leq bale. Sering Rasulullah tidak mendapat makanan beli. Misal, mung ketuan Siti Aisyah siq Baginda Rasul sebinian, "Ya Aisyah, jelo Senin, araq ndeq side nyapah mun care mangkin?" "Ndeq naraq Rasulullah no. Sekelas Nabi doang. Ah, ini ndeq nyempuq tawon, ndeq nyempuq jangkih." Ya, kesepin ruen, oh, jangkih Aisyah, "Ndeq naraq makanan?" "Ndeq naraq ya Rasulullah." "Oh, lamun menuju ek puasa, puasa, puasa Rasulullah." Nah, yang pun hikmah dihalalkan harta rampasan perang karena umat-umat kita, umat Nabi Muhammad, hidupnya pas-pasan, hidupnya sekedar cukup, bahkan kurang. Lamun umat lain jadi sugih-sugih, laguq mele ampuh. Nah, niki. Terus saq ke-12, tahrimus sholati alaihim illa fi mawadhi'a makhsusah. Lamun dengan atau umat laeq jamaah gawe ibadah, yang sembahyang misal dengan umat kaum Bani Israel, ndeq kanggo, ndeq terima ibadah lamun sembarangan taoq beribadah. Kecuali baruq teterima ibadah lamun to taoq saq memang ketentuan taoq nyembah. Ini dalam kitab niki andin kaum Bani Israel saq mangkin, Yahudi. Jadi ndeq kanggo nie resepne beribadah kecuali araq khusus sinagog jagaran, ya taoq ibadah nie. Ndeq kanggo, mun luah oleq to ndeq kanggo, ndeq terima ibadah. Alhamdulillah, lamun tiang pelungguh sami, mbe-mbe taon sah sembahyang. Asal taoq senu suci. Ndeq seni masjid doang. Silaq bae. Ikan deleq Bangket. Araq dait siq waktu asar, demak di daun ketujur. Tuleq bon pelipin tadi nunduk nungkik, sah, kanggo. Di mana pun bumi ini suci dan diterima ibadahnya umat Nabi Muhammad. Lamun lain ndeq, ndeq sembarangan taon ibadah. Lamun ndeqman tentuang taoq sawah te, tentuang beribadah nur yang kelebihan. Lebon montor masih payu, sah. Mbe-mbe wah, tuleq tengah leah tie lapangan tie misal. Tapi mele sembahyang, ndeq naraq taoq. Saking wah penoq misalnya masjid, halaman masjid, sah. Di mana pun bumi ini dijadikan tempat sujud umat Nabi Muhammad. Laguq lamun dengan laeq beribadah ndeqne sah sembarangan taoq, harus khusus taoq ibadah sawah tentuang. Nah, ni tuan perbedaan. Terus yang terakhir jamaah, yakni takhsisut taharat bil ma. Lamun umat laeq siq bersuci hanya dengan air. No. Air. Lamun selain air siq bersuci ndeqne sah. Ya ampun, siq saking sulit aiq laeq, namun dedait siq najis kan sampun tang jelasang. Mun peleng ya pakaian, siq ndeq naraq aiq. Soal enggak, ampun bau terima penyuciannya itu adalah ketika dia sudah dipotong atau dicuci pakai air. Laguq mun ndeq naraq aiq. Khusus aiq doang siq bersuci. Laguq alhamdulillah, tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad, ndeq aiq doang siq tekanggo bersuci. Ndeq naraq aiq suruq tesiq kelepuk. Ndeq naraq aiq siq wudu, suruq dari tayamum siq kelepuk, sah. Lalu ndeq kada hajat tole tengah Bangket, ndeq naraq aiq, araq bebingkang, ye siq bersuci, sah. Araq batu, sah. Araq daun-daun, ndeq naraq batu, ndeq naraq bingkang, daun, sah. Nu. Nyikan dari atas kapal, ndeq naraq aiq, araq tisu tun, sah. Nu. Nu siq kemuliaan umat Nabi Muhammad. Lamun umat lain, lamun ndeq aiq jaq ndeqne sah. No. Lalu silaq bae. Bicara lain kan ikan pengiran musim kembali. Tutu lain tu, pokok sawah nyengkeh doang tole tengah bantaran Ambon. Ndeq naraq aiq, demak kebingkalan, tekolet, sah. Nah, nu ruang kelebihan ite umat Nabi Muhammad ketika ente bersuci. Allah meringankan, luar biasa. Allah Subhanahu wa taala alam. Nah, niki ruang kelebihan-kelebihan umat Nabi Muhammad kance umat-umat saq lain. Insyaallah lemaq te bicara tentang bab kedua, ikramu birahmatil al khassah. Kemuliaan-kemuliaan rahmat saq tican secara khusus umat Nabi Muhammad. Nah, baru niki perbandingan dari segi ibadah dulu. Jangka 13 kelebihan-kelebihan kance umat saq lain.